Her jineka li azadiyê bigeriyê dîm desthilatî ser heye. Wextê heke ew azadiyê bigeriyê dewlet jî bê ew wê dike armanc ji xwe re wê hedefê digirê û Iraqê jî her wisa. Her daxilê Iraqê jî de wisa ye. Yani gelek jî têne qetilkirin kes nizanê ser çi ye. Yek nabêje ser çi hate qetilkirin winda ye. Zihniyeta mêr jî gelek e ser jinê û jin jî heke bêjê ez ê ez ê çanda xwe parêzim, ez ê ez ê mala xwe parêzim, ez ê hevalê xwe parêzim, ez ê misadekê ji însanekî re bikim heke bigihêta vî fikrî vê felsefê an mala an zilamê wê qebûl nake an birayê wê qebûl neke yan bavê wê jî bêjê te çi şixul van tişta ye çê navê tu şixulê xwe jê bînî piştî hingê ew ew keç yan ew jin tê hedefgirtin yan tê qetilkirin. Piştî heka yanî çanda wê erdê wê yanî çend heme vê re tê windakirin. Çend heme vê re çi adî jî ez bêjima te heka jin bî heka jin ne erdê xwe wetenê xwe neparêzê çanda xwe neparêzê zehmet bête parastin. Yanî tekoşîna heke jin bimeşîne ji ya zilam bêhtir e jî û jin jî qasî heke li ber xwe bidê û li ber hevalê xwe jin bidê û li muqabilê zilam bisekinê û zihniyeta mêr mêr wisa diqat tadê bike li jinê jin nahêlê weke berê tadê lê bike. Qebûl nake. Çira berî çend tişt heban Mêr ê goda te jinekî ê ew jin kirba tune. Ê bes niha ew jin na wî tiştê qebûl nake. Ê bêje ez jî weke te însan im. Ez jî karim ji xwe re kar û xebat bikim. Ez jî karim xwe mala xwe rêve bibim. Ê ez xwe bin destê kesî nakim û ê xwe ji bin destê hilatdariyê derînê ji bin destê zihniyeta mêr derînê. Piştî hingê heke jin derkeft wisa şice mêrê paje vegeriye. Raya me ez bêjim heke hecî jina heke bê perwerdê bibêhnê û û bikeve vê hemlê jî de geleke ji me re û ji wan jî re geleke em bibin yanî em bibin rayek em nehêlibin kesek bikeve nêv me de an dijmin destê wî ji me ve bê em hero hinekê ji me bi destê dijmin çin û em bikevin xwîna me bi destê dijminê ê di nehêjayî çê. Ez vê dixwazim vê bêjim her her ciwanekî me her jinekê binî li kî erdî bê xwe perwerde bike xwe zane bike û vê fikrî û felsefî bimeşînê li mala xwe de li nêv civaka xwe de. Dengê xwe digihînim hemû jinê cîhanê. Li vê hemla tajê de çend heme jinê cîhanê ew jî bikevin nêv vî kar û xebatî de û tevlî vê hemlê bibin û em hemû jî bibin destek û bibin rayek û em dest bi vê hemlê bikin em vê qetilkirinê bigine tine nêv keç û jina de. مجلس المرأة العربية وإحنا ضد هذا العنف ضد المرأة ما نقبل هذا العنف ضد المرأة ولازم كل نساء العالم تشارك بهاي الحملة وتساعدنا على مود هذا العنف ضد المرأة لأن هذا مو بس يعني بمناطقنا بكل العالم العنف ضد المرأة وهذا شيء ما يصير. المرأة يعني مو شيء ضعيف ولو شيء بسيط، هي المجتمع كله المرأة وهي اللي تقود أي شيء المرأة، ما يصير هذا العنف ضد المرأة وما يصير يعني مشاكل الطلاق ومشاكل جواز القاصرات ومشاكل الضرب، ما يصير. هي مرأة وهي بهذا البيت، هي مو نصف هذا البيت ولا المجتمع، هي كله، وإحنا ضد هذا الشيء، ما نقبل أبد، ما نقبل، ولازم حملة. نوقف على هذا الشيء ضد العنف على المرأة. طبعا تطور بالفكر وبالعلم، يعني مو المرأة يعني إلا تحارب بسلاح وهذا، لازم بفكرها بقوتها، لازم تتفاهم هي وأهل البيت، وما يصير التجاوزات على المرأة، ما يصير هذا الشيء أبد، ما نقبل هذا الشيء. احنا كنساء عربيات كمجلس كأي مكان نكون، احنا الحريم لازم نتعاضد ونتساند مع بعضنا، ما نقبل هذا الشيء ولا نقبل هذا العنف ضد المرأة. يعني ناشد جميع نساء العالم انها تنضم الى هذه الحملة.